Enkuyanja y'abashuubuzi b'emyenda na cakara akasheeshe k'eriizooba nibo baakyera aha katare akasya aka Mbarara Central Market okukwata akaruuru ak'okubabaganisiza obuju bw'okukoreramu. Okuza omu kukwata akaruuru baaba nibabanza baashoma eiziina ry'omushuubuzi reero na bwanyima abashuubuzi aba babona kutaaha omu katare okukwata akaruuru. Noel Burhani, Business Rogers, Arinaitwe Patience, Lydia, Birango. Buri mushuubuzi yaaba naaragiirwa okukwata akaruuru omurundi gumwe, akaaba nikaba kariho omuryango gw'akaju aku araakoreremu, reero na bwanyima amaziina ge bagataasya omu bitabo. Bamwe omu bashuubuzi abaatunga emidaara baayoreka okushemererwa, beitu haine abaayoreka okwetombwita ngu tibeeshangire aha nkarra z'okukwata akaruuru. Twakushemererwa munonga ahabw'akaruuru aka ahabw'okuba abantu baingi bagyenda nibagira ngu emyanya emirungi bagyegabiire abantu manya bagiguriza ahapaana. Buri omwe hati nakwata enamba areebe omwanya ogu abaire nagira ngu tugurwe kandi yaaba nigwo yagira ata yafuna. Mbwenu ebyo ebintu akaruuru kaboneire munonga munonga. Eiziina ni Kato Francis kandi mazire ndi obwire buraingwa ndi omushuubuzi w'omu Central Market kwonka eriizooba nashemererwa munonga ahakuba nakwata eduuka ei babaire bandaganiise. Mbwenu ninsiima munonga staff ya kanso kureba ngu ekozire organisation nk'egi. Bampa akaju ka namba L2063A kandi amazima nyine okushemererwa kw'amaani munonga ahabw'okuba akaju aka mbaire nimanya ngu tindiza kukabona kwonka nahika nakabona nashemererwa. Nyowe ninye Muhimbisa Asafu nkaba ndi omushuubuzi omu Central Market kuruga ira na ira maziremu emyaka miraingwa twarugamu baatwihamu baatutwara aha Independence Park kugyenda tukafunaho obuju obundi, obuju twagyenda twabwombeka kwonka eshaaha y'okuba obuju bwehikire lisiti ey'okubanza eyashohwire tukatunga, eyakabiri lisiti eyashohwire kugabiraho obuju tibaatushohozaho abantu twaza owa Town Clerk twateekayo okwetomboita kwaitu kwonka n'ekisha Tikureeba omuntu weena ariyo naatuyamba kutworeka oku turikubaasa kutunga obuju. Kandi nk'oku ebagambire titurikushooza ekibanza hamwe n'ebiro bibiri baazishohoize, lisiti ezishohoire enyima z'eshaaha munaana batakutuheereza bwire bw'okwekyekinga tukateeka na kompenti zaitu. Hati kompenti ezi zaaba twaziteekayo kwonka still titurabagumizamu kugyenda omu maisho kugaba obuju. Nindeeba ngu abeebembezi baitu ab'akatare batunagire baatwiha omu lisiti, tinkumanya ahabw'enki batwihiremu. Okukwata akaruuru k'okuza omu katare akasya kukatandika esande ehweire kandi nikwija kuhendera eizooba rya nyencakare na bwanyima okutandika n'esande erikwija abashuubuzi nibaza kutandika okukakoreramu. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse. Webare Elias Rutuguse.